Gata nyoe bék tapike keu hék, meunyoe taneuk mita buet nyang tabuet bék meurasa hék. Taneuk mita buet saboh buet bék meurasa susah teuh. Taneuk mita buet saboh buet bék meurasa milah teuh pakri. Tapeubuet bék sidroe teuh kheun nangko. Padit droe jih tapeubuet dua deungon Tuhan nangko. Nyoe bék salah-salah nangko analisa nangko. Wahai manusia, gata nyoe ta-useuha nangko. Hai manusia, gata nyoe tameulakée bak lôn. Hai manusia, gata nyoe tameudoá bak lôn nangko. Lheueh tameudoá lé gata nyoe, peue atra tameudoá, isi doá beumeurumpok raseuki. Isi doá beumeurumpok keuluwarga nyang gét. Isi doá beumeuteumé aneuëk nyang saleh. Isi doá beuneutueng ibadat, itu isi doá. Persoalan bi peue nyang talakée, itu kon lé keu geutanyoe nangko. Apabila dua macam nyoe ék tapisah, hana meusidroe pih kira-kira jih nyang meurasa hék nangko. Kiban meurasa hék, ka hék lôn jak mita raseuki hana péng. Kon ék treb ka lôn kamoe meudoá, gohlom neuteurimong lé Tuhan. Dumnoe treb ka geutanyoe useuha, gohlom troh barang talakée nangko. Nyoe adalah teuka weueh dan teuka hék dalam hitungan, dikarenakan karena bisa jadi tapeusapat bandua peue. Keureuja nyang geuyue pih pike nyan buet geutanyoe, meuteumé hase bak keureuja pih teupike nyan buet geutanyoe, padahai kon nangko. Sehingga lam kitab ureuëng sufi, lam kitab ureuëng saleh, ataupun lam kitab tasawuf geutuléh nangko. Peue atra tulésan nyang ka dalam kitab tasawuf nyang kira-kira bahasa tasawuf, payah tapeugét analisa lé geutanyoe, barô item muphom tatanyong kiban istilah ureuëng tasawuf nangko. Neupeugah lé ureuëng mutasawifin, "Hai manusia sekaliannya, gata nyoe bék tapike keu hék, meunyoe taneuk mita buet nyang tabuet bék meurasa hék. Taneuk mita buet saboh buet bék meurasa susah teuh. Taneuk mita buet saboh buet bék meurasa milah teuh pakri. Tapeubuet bék sidroe teuh kheun nangko. Padit droe jih tapeubuet dua deungon Tuhan nangko. Nyoe bék salah-salah nangko analisa nangko. Kiban tapeubuet dua deungon Tuhan nangko. Siblah sagoe nyoe geutanyoe mat, siblah reudeh neumat lé Allah Taala, kon nangko. Kiban cit tapeubuet di geutanyoe ubé ikot peurintah. Peue peurintah manusia neupeugah lé Tuhan, droe kheueh ka seumayang. Droe kheueh ka jak mita raseuki. Antée troh bak watée useuha mita raseuki, keubah peue laén, cok sih watée jak mita raseuki. Ka troh watée salat, keubah keugiatan laén, jak salat. Keumudian pakri, pulang sikhan teuk, pulang keu lôn nangko. Bri barang droe keu lakée, nyoe pulang keu lôn. Hasé barang droe keu lakée, pulang keu lôn nangko. Meunyoe pulang keu lôn, antée hana beurhasé, berarti kon droe keu gagal. Lôn gohlom watée lôn bi, man pakon keu jeuet watée lôn bi, bak lôn punya reuncana, teutapi reuncana lôn itu kon lagée reuncana droe keuh. Reuncana lôn kon bak watée droe keuh reuncana. Reuncana lôn kon lagée barang droe keuh reuncana. Nyang teureuncana lé gata beumeuteumé aneuëk, nyang reuncana lôn kon nyan. Nyang reuncana gata beumeuteumé lam thon nyoe, nyang lôn reuncana lôn thon keue nangko. Nyang reuncana droe keuh beumeuteumé hinoe donya, reuncana lôn, lôn keubah uroe akhirat nangko. Jadi, dengan karena nyang demikian, apabila nyoe untuk peutroh lagée reuncana kon atra geutanyoe atra Allah, maka sagai-sagai hana hék teuh. Kiban ka hana hék, gohlom geubi lé Tuhan. Nyang jelas, apa nyang ka neujanji lé Tuhan keupada geutanyoe hana meuleset mubé keuteut pih. Meunyoe hana meuleset, pakon teuk hana troh. Tameulakée jinoe pakon hana troh. Itulah gata punya reuncana, lôn punya reuncana, tapi nyang beurlaku reuncana lôn. Kiban reuncana lôn beurlaku, nyang talakée A lôn bi B. Nyang talakée uroe nyoe lôn bi singoh. Nyang talakée ubinoe lôn bi di lagée laén. Nyang talakée hinoe donya lôn keubah singoh uroe akhirat nangko. Meunyoe nyoe takeubah kira-kira jih, putôh asa teuh. Meunyoe putôh asa geupeugah uroe akhirat beudakot kon. Meuhinoe nyang ka deuh hana geubi, singoh uroe akhirat ék geubi lom nangko. Allah na meujanji, "Lôn saboh zat, nyang zat peungaséh dan peunyayang, dan beutateupeue lé gata sibagai hamba Lôn, Lôn saboh zat la yukhliful mi'ad." Han sagai Lôn peuseuk peue nyang ka Lôn meujanji nangko. Lagée nyang ka meujanji lé Lôn, meunyoe ka lakée lé gata na yum tutoe gata, peusoalan bri bak Lôn jan nyang neubri, nyoe meusikrek han Lôn tuka. Meubacut han Lôn ubah. Beurhubong kareuna nyan, untuk nyak bék hék teuh, geutanyoe tamong lam tugaih droe sagai, meulakée, meudoá, useuha, bri bak Allah Taala.